Selamat lemai Sarawak sereta meri tabi basa ngagai semua peninga berita DD Weekly. Sehari tu 22 Januari jam 8 malam, aku Chris Bishop mai ke kita berita ke udah dipilih sepemanjai minggu tu berengkah 15 nyentuk ngagai 21 Januari. Ku ngepunka DD Weekly enggau berita tu. Selampur pilih menua di Sarawak kelimpah Sibu diatu diteritka Perintah Tagang Pemindah Besyarat berengkah ari 18 Januari nyentuk ngagai 31 Januari. Komiti Pengintu Penusah Ngenyit Sarawak, JPBNS, madah pemutus nya diambi pengudah beratika gaya kes Covid 19 ti majak nambah di nengeri tu. Berindik enggau nya, semua pengawa begelumu nyengkaum pengawa besembiang, sereta pengawa ke bekaul enggau budaya bela ditagang dalam timpuh tu. Unit ugama bukai kelimpah Islam uniform mega bela netapka dia pengawa besembiang ulih diadu nengah chara live streaming aja. Bekaul ke sama, Opis Menteri Local Authority enggau Berumah mega udah ngeluarka prosedur operasi standard dia pengawa begelumu sereta begusung rambau rami Taun Baru China ti deka datai ditagang. Tagang tu nyengkaum pengawa begelemu makai bebala mayuh entara diri sebilik baika nya di restoran, hotel sereta palan pemakai bukai. Taja pia, SOP ngemendar pengawa begusung ba hari keterubah Taun Baru China tang ditetapka ungkup diri sebilik aja enda ngelui ari 20 iku. Kelimpah ari nya, palan spa, palan urut sereta salun bela ditagang dibuka dalam timpuh tu. Penyampau 73,000 ruang bilik di Pelilih Sibu ke diatu benung dalam timpuh Perintah Tagang Pemindah, PKP, deka diberi bantu pemakai. Nitihka penerang Sapit Kepala Menteri, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, agih bekal pemakai tu mungkur kandang menua Sibu, Selangau enggau Kenawit lalu berengkah udah diadu 20 Januari tu tadi. Ku Awang Tengah, Perintah Sarawak enda deka ngelakka rayat ke benung dalam timpuh PKP kelebih agi sida ke diau di menua pesisir merinsa pia aja. Ungkup tuju nganjung bantu pemakai nya, perintah disadang deka nguna helikopter enggau perau. Kena Hari Tiga tu tadi, Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg udah ngelanchar program bantu pemakai nya di Sibu. Bekal pemakai ke beungkus 5.1 juta ringgit diagih ngagai tiga bagi menua ti ngarika 11 kandang sitak Kunsil Nengeri. Semua 23 iku raban orang positif Covid 19 di Sibu ti diripotka lenyau udah ditemu kena Hari Tiga tu tadi. Menteri Muda Local Authority enggau Berumah Doktor Annuar Rapaee madah, Semua sida diatu udah diperubat di sepital di Sibu. Berita nya balat ngirau kelebih agi ngagai peranak di Sibu ketegal kes positif Covid 19 di pelilih nya majak nambah ninting hari. Dulu agi ari nya, Menteri Local Authority enggau Berumah Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian nengah riput ba media rama madah raban nya enda ulih digiga Opis Pengerai. Sida ngambi swab Covid 19 ditemu positif lalu enda ulih giga tegal ti enda ninggalka sebarang penerang. Ngenang kaul ke sama, Sapit Kepala Menteri Tan Sri Jem Masing minta Komiti Pengintu Penusah Ngenyit Sarawak, JPBNS, mansutka semua nama raban nya ba media rama sereta surat kabar. Masing irauka raban nya ngerampit orang bukai ke enggau sida betemu lalu minta sida nyerah diri ngagai sepital ke besemak. Ngenang berita politik, Adun Mambong Datuk Doktor Jerip Susil madahka iya udah sedia napi pengawa bepilih nengeri ke 12. Jerip madah semua pengawa ke patut dikereja udah dikemujur enggau manah begulai enggau parti dalam Serakup Gabungan Parti Sarawak. Pengawa nyikap diri napi PRN 12 bela beratika pemar ba maya pandemik Covid 19 ke benung ngelekai diatu, ku Jerip. Chara bekereja enggau pengawa nyedia latih nitihka prosedur operasi standard enggau terit. Ba PRN 12 tu, Doktor Jirip disadang bediri nengah tiket Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, pengudah iya ninggalka diri ari Parti Sarawak Bersatu ba taun 2019. Kitai ngetu enda lama, pengudah tu lagi aku mai ke kita berita ekonomi. Perintah nengeri ke dikuasa Gabungan Parti Sarawak, GPS, ngagihka 3 bilion ringgit dikena ngemujur Bantuan Khas Sarawakku Sayang, BKSS, kenyau pengawa neritka Perintah Taga Pemindah ba bulan Mac 2020. Penyampau nya nyengkaum BKSS 5.0 ke baru dibantai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg kemari ti ngagihka belanja penyampau 405 juta. Dulu agi hari tu, Perintah Sarawak nengah BKSS 1.0 nyentuk ngagai BKSS 4.0 udah ngagihka penyampau 2.64 bilion ringgit. Semua agih belanja nya dikena ngemujur program bantu ngambi ulih ngelempungka tating belanja rayat ketegal empas PKP. Ba sentang BKSS 5.0, Abang Johari madah 11 atur udah ditetap ti dikarap ulih ngurangka ungkus operasyen ke ditanggung rayat baik ke nya ba rumah, industri tauka komersial. Entara 11 atur nyengkaum diskaun ba bil elektrik, bil air, cukai tanah, sewa skim berumah Gempung Pemansang Berumah Sarawak HDC, cukai pintu sereta bayar sewa pasar tauka kedai. Nengah BKSS 5.0, Perintah Nengeri ngarap ulih ngelempungka tating belanja rayat Sarawak nyentuk ngagai bulan Jun taun tu. Abang Johari mega ngarap vaksin ulih datai dalam timpuh ke semak lalu ngemunaska sakit COVID-19. Bekaul ke sama, BKSS 5.0 meri diskaun 25% ngagai peranak nengeri tu ti mayar cukai pintu komersial sereta industri ungkup cas ti ngelui ari RM400. Diskaun nya diberi pengelama 6 bulan nya berengkah di bulan Januari nyentuk ngagai bulan Jun. Kelimpah hari nya, diskaun antara 5 nyentuk ngagai 25% mega diberi ba bil elektrik enggau air ungkup timpuh ke sama. Diskaun bil elektrik enggau air nya deka meri pemaik ngagai 642,000 ruang bilik di serata Sarawak. Alai perintah GPS deka nanggung kos penyampau 197 juta ringgit. Nengah BKSS 5.0, perintah mega deka nangguh bayar premium tanah chara sekali bayar aja ungkup taun 2021 lalu nya deka meri pemaik ngagai 1720 iku orang bempu tanah di serata Sarawak. Nya mungkur tanah endur berumah, komersial sereta institusi perintah enggau peribit. Perintah mega nangguhka bayar skim injau industri mit enggau jelan pemesai pengelama 6 bulan berengkah bulan Januari nyentuk ngagai Jun. Atur tu meri pemaik ngagai 174 orang nginjau lalu ba penyampau RM900,000. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin ngelanchar pakej bantuan pengintu ekonomi enggau rakyat Malaysia Permai penyampau 15 bilion ringgit minggu tu tadi. Pakej bantu Permai dikarap ulih ngemanah inisiatif ke udah dulu dituku sereta benung diadu ngambi ulih ngelengkas pemujur semua inisiatif. Nengah Permai, 22 inisiatif udah dituku lalu bepelasarka tiga tuju ti berat ianya ngemunas COVID-19, ngintu pemaik rakyat enggau ngenanka dagang sereta ekonomi. Penyampau 800 juta ringgit diungkupka ngagai Opis Pengerai lalu laluh diagihka ngagai agensi perintah ke bekaul ngambi tau dikena ngemujur semua 22 inisiatif. Nengah Permai, Muhyiddin madah bayar keterubah ungkup sida ke mujur ngeluar duit KWSP i-Sinar deka dikemujur berengkah 26 Januari tu. Penyampau RM1,000 deka dulu dibayar ungkup kategori 2 i-Sinar. Nyentuk 13 Januari tu, lebih 3 juta pom udah dikemendar alai duit penyampau 24 bilion ringgit deka diagih pada tahun tu. Kelimpah hari nya, Muhyiddin mega bisi ngagihka bantu ngenyit 200 juta ringgit dikena mantu mansa banjir di serata menua bedau lama tu tadi. Agih belanja nya diagih ngagai agensi perintah bekaul lalu dikena mantu rakyat di tasah ketegal bah. Ngenang siti berita jenayah. Siku lelaki di Miri ditan polis bedau lama tu tadi ketegal encuri coklat berega RM39.70 ba siti kedai di Jalai Padang Kerbau. Ulah iya ti encuri nya ditemu siku pemantu kedai alai suspek dipeda tama ke kedai lalu ngemasukka coklat ngagai beg ke dipegai iya. Nemu diri diperati, suspek nguji ngelarika diri tang mujur ditangkap tokey kedai nengah saup empat iku pemantu kedai. Suspek udah nya diikat ba siti tiang lampu alai ba rekung iya bisi lekat ka siti kutak ke ditulis Saya Pencuri. Suspek udah nya dibai polis ke balai. Kena ngujungka DD Weekly, tu berita pandemik COVID-19. Penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak diatu manggai 2,702 kes pengudah 782 kes baru diriput dalam timpuh seminggu ke udah. Kelimpah ari nya, siti kes mati COVID-19 dirikut kemari ngujungka penyampau semua kes manggai 22 kes. Kluster Pasai di Sibu mengkang nyadi kluster pemadu mayuh ngerampit entara lapan kluster ke mengkang aktif alai diatu udah ngerekuka 982 kes. Kelimpah ari nya, kluster Rakut di Miri bisi ngerikutka 18 kes baru kemari lalu ngujungka penyampau semua kes manggai 28 kes. Enam kluster bukai ke mengkang aktif iya nya kluster Bukit Sekubung di Sebauh, kluster Jerita di Miri, kluster Keranji di Tabuan Kuching, Kluster Bah Sayap di Miri, Kluster Stutong di Kuching enggau Kluster Meradong. Pelilih Kuching, Sibu, Miri, Belulu enggau Kenawit mengkang bestatus mirah ketegal ti ngerikod 1,206 kes rampit dalam menua dalam timpuh 14 hari ke udah. Pelilih Sebauh enggau Dalat mengkang status oren nengah 90 kes rampit dalam menua. 15 pelilih bukai mengkang status hijau. Enggau berita nya, tu naka DD Weekly ungkup minggu tu. Seruran nitihka Dayak Daily lalu betemu baru.